Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Terima kasih, masih setia nih ya, sampai las-las akhir ya, dari akhir daripada subjek kita nih. Saya rasa tadi memang perlu banyak lah, kita banyak belajar lagi. Saya pun juga mesti banyak belajar terkait dengan riset metodologi khasnya untuk yang kuantitatif, specifically di statistik ya. Kabar baiknya adalah bahwa bila kita membuat satu penyelidikan, kemudian kita mungkin tak paham sangat pasal statistik, kita boleh meng-hire pakar daripada statistik untuk menghitung, untuk meng-count daripada apa yang digunakan dalam statistik itu ya. Jadi tak perlu risau lah ya, tak perlu khawatir bila ada macam kita kekurang pahaman terhadap statistik. Tapi yang paling penting kita paham daripada alur ataupun flow, cara collecting data, lepas itu analyzing data, kemudian apa types daripada analysis ya, validitas, reliability, kemudian juga sampai kepada normality ya, kemudian homogenitas, ada heteroskedastisitas ya, kemudian nanti ada bila variabel-variabelnya itu lebih daripada satu sampai terakhir pada correlation ataupun regression sampai nanti yang level yang paling tinggi itu adalah untuk yang SEM ya. Baik, terima kasih. Kita lanjutkan ya. Kita masih ada masa dalam 1 jam ke hadapan ya untuk presentasi yang belum ya. Silahkan tadi yang belum itu siapa ya? Tadi dah. Roshan, can I start? Boleh saya mula, Ustaz? Oke, boleh. Silahkan. Saya siapa namanya? Nama saya Raushan Hanifah. Oh iya, oke. Oke. Silakan Saudara Ushan, lepas itu Ustaz Muhammad Irfan ya, boleh share screen mungkin, silakan. Okey, saya gunakan skrin saya boleh, Ustaz? Boleh, sila. Okey, sekejap. Screen. Ya, nanti boleh langsung ya, direct yang belum ya. Jadi kita mungkin Ya, selesaikan saja. okey. Sekejap, Ustaz. Saya. Oke, tak jawab hanya saya nak type namanya saja ya. Ini kerana modul ini kan dia tak ada final exam ya. Ah, Jadi kalau nanti ada markah nanti saya ambil daripada presentation inilah ya. okey. Supaya nanti kita tapi dah nampak kok, alhamdulillah ya. Okey. Ustaz, boleh nampak Oke. saya punya presentasi? Sekejap belum lagi. Still downloading. Atau mungkin sedang menunggu. Iki has start screen sharing. Jap, tunggu sekejap. Ustaz Uh, siapa? Ustaz Raushan? Sekarang boleh nampak skrin saya? Sekarang boleh. Dan Okey, nampak right. tuh. Okey, bismillah. Oke, sila Ustaz Raushan. Hanif. Okey, Raushan Hanifah. Boleh saya? Oke, sila. Okay, so Bismillahirrahmanirrahim. It's about saya gunakan bahasa Inggeris ini, Ustaz. Boleh, tak apa, sila. Okay, okay. So the study is about say if we for the example do a study on Quranic understanding. It's not about the study, but about the methodology of the study that we will go through. So in this case, just a simple understanding. Studying Quranic understanding is essential to assess how Muslims engage with the Quran in their daily lives. And this information helps improve. I mean, this is simple introduction. And a study could be conducted with hypothesis or without hypothesis. Let's look at what is possible eventually when we have the data. But for us to do the studies at the early stages, we may not need the hypothesis. It's more important to gather the data at the early stages. And as this module talks about it, it's the quantitative data and not the qualitative data. So when it comes to quantitative data, it is more of data which can be numbers or which has to be numbered and which can be tabulated into a data or format. And what we could do is we could come up with a questionnaire, and the questionnaire could be structured with demographic information like age, gender, and learning methods
and how do you learn to read the Quran, and challenges you face, perception of Quranic education. Because we are looking at gathering quantitative data rather than leaving the answer open, what we must do is we must try to guide the participants to giving an answer on a multiple choice so that the answers are easy to tabulate. And of course, we can collect some qualitative data with others, but that is not our objective. That is to understand some things which may not understand from the quantitative data. But the data, so what we do is we could actually do a primary data using surveys, and we could substitute it with interviews. Those are secondary, and the secondary is to review studies and things like that. We are not going ahead. So, sample populations in Singapore is aged 16 and above from diverse backgrounds. We could collect a sample, students, working, adults, retirees. And as we go along, we should give answers in the form of multiple choice so that we are actually guiding the answers into a quantitative answer rather than collecting a qualitative answer. Once we have a multiple choice, they are always going to tick one of it. And then in some of the multiple choices, we could also give the option. Let me just see how to get my pointer. Okay, laser pointer, right? In some of the options, we could also say check all that apply. So the data is not just limited to one tick here. They could have a few ticks. And when the data has been collected, we do a sample output. Sample output is how did you learn to read the Quran? Mosques, classes, private tutor, family members online. And how often do you engage in Quranic studies or tafsir? It could be daily, weekly, and they give you a number here, really 10%. This is a sample, simple output. What do we do with this data is the next question, and which is statistics. This is simply gathering and we are tabulating the data. And when it comes to the data analysis, quantitative analysis is survey data, use statistical tools, and qualitative is interview and data. We are going back and forth on this. And descriptive statistics. Descriptive statistics, now we are going into analyzing the data. It can be descriptive statistics for which we went through this place. We have the descriptive statistics here. And what we could do is we could actually put them into certain uh, most common responses, mean, mode, all those things, measures of central tendency, and we could also go into visualization of pie charts, bar charts, histogram. This is very simply representing the data, saying, say, 60% learn the Quran through mosque classes and 50% study the Quran weekly. Okay, this is how it is collected. And then we go on to cross tabulation. There are many methods. We are not going into all of it. And here is a simple method. The cross tabulation is we actually link up one of the questions with one of the answers, and then we go back and forth. That means one of the question, for example, okay, how often do you engage in Quranic studies? Daily. But daily, how many people actually say daily from the family members or private tutors? You do a cross one. And this cross is actually cross tabulation for child square test for independence. This is age group versus learning method. We can do a hypothesis. Null hypothesis is H0. There is no association between age group and Quran learning method. And alternative hypothesis is HA. There is an association between. So we can do a child square where there are many tables and we could come out and decide on it saying yes or a no depending on the results of it. This is one of the method is known as chi-square. There are roughly about 5 or 6 methods. We are not going into all the details. The other one is we can go into correlation analysis where, if possible, purpose to measure the strength and direction of the relationship. Correlation is to measure the strength and direction of the relationship. It can go from +1 to -1, the correlation. Of course, +1 being that means there is a very strong correlation, and -1 is talking about a very negative. That means completely negative. So the range is from R is from -1 to +1. We could do that analysis. And then we define, so the descriptive statistics, so this is the final part of this particular presentation. 60% of participants learned the Quran through mosques while 20% use online platform. This is simply descriptive statistics.
Second method is chi-square test, where we could keep the p less than 0.05. Younger participants, 18 to 30, are significantly more likely to use like online platforms compared to older participants. And then we could have a p 0.05, or we could have it at zero point 0.1 or something along that line. And the correlation analysis, a negative correlation, which is R is equivalent to 0.45, was found between frequency of Quranic study and difficulty in understanding Quranic, suggesting frequent study reduces language challenges, suggesting frequent. So this is because of the R. What happens is these are some of the methods. There are a few more statistical methods we could also deploy. And conclusion, obviously, there are some learning methods, challenges, resource needed, and implications we could go on to it. But the presentation is more focusing on to what we can do in terms of statistics. And I have given a simple example in terms of statistics where we could actually leverage on the findings and come to a certain conclusion. And there are a few methods, and I have shared only a few methods here. And of course, there are some softwares, or you can actually put the methods into a simple Excel sheet and it should be able to come out with it. And conclusion is this, and the recommendations, these are all part of the study. But the focus, again, going back to it, is we are talking about statistics, and there are correlations, there are chi-squares or hypotheses, chi-squares, and then we could come out strongly to conclude on this is the trend or this is not the trend. Okay, and that's my presentation, Ustaz. Oke, terima kasih Ustaz Raushan ya. Luar Hmm. biasa sekali. Saya rasa itu salah satu daripada fungsi ya, daripada untuk statistik dalam riset ya, dalam penyelidikan. Jadi dia memang sangat diperlukan, apalagi nanti dalam dakwah dan juga dalam Islamic education. Memang tadi ada beberapa data yang perlu mungkin dari awal nih dia guna memang apa macam campuran or mix method ya, pun juga dalam sampling dan juga dalam analyzing. Jadi mungkin nanti perlu lebih deep lagi kalau tadi adalah descriptive analysis. So dia memang macam macam survei, macam census tuh, di mana kita boleh tengok daripada apa mungkin ada nampak di sana itu dari macam pengaruh daripada macam penggunaan daripada sosial media ataupun juga penggunaan daripada online apa research dalam pemahaman terhadap Islam terhadap apa Quran dan sebagainya. Itu maknanya itu memang sangat diperlukan khasnya untuk survei. Saya rasa kalau untuk apa deskriptif dan juga analisis dan juga mix method, saya rasa itu kita boleh banyak belajar lagi, utamanya supaya apa yang kita dapatkan daripada penyelidikan itu memang kita boleh pakai, kita boleh dipercaya sehingga memang data itu betul-betul memang sesuai dengan apa yang berlaku di masyarakat reality ya. Macam tadi bila kita nak tahu pasal macam mana apa Muslim daripada Singapura ini dia belajar tentang agama ataupun pemahaman terhadap Quran ya, di mana so ternyata beza antara yang mungkin yang dalam usia yang dah tua, yang muda, yang youth macam belia tu dia akan berbeza. Nah, kehadapan mesti ada satu strategi atau mungkin juga ada semacam daripada Islamic Center atau mungkin daripada community dakwah untuk boleh memperkasakan daripada satu media yang untuk boleh guna pakai oleh belia, oleh youth ataupun oleh Muslim pada umumnya supaya dakwah Islam ini lebih mudah boleh diakses, lepas itu juga boleh dapat dipahami. Ya, macam sekarang digital dakwah itu memang menjadi sebuah keniscayaan. Saya rasa dah cukup banyak tuh ya kalau dakwah ini bukan hanya di masjid, bukan hanya di surau ya, tapi dah di YouTube, di TikTok, di apa snack video dan juga banyak di sosial media. Tapi memang perlukan yang lebih sistematik ya, dan untuk kita boleh dapatkan daripada recommendation itu sumbernya adalah daripada penyelidikan. Nah, penyelidikan ini pada amnya adalah memang menggunakan statistik. Untuk yang social science untuk ataupun subjeknya adalah manusia. Oke, luar biasa ya Saudara Shan ya. Saya rasa walaupun tadi agak sedikit di awal nampak dia macam kualitatif, tapi di dalamnya itu dia memang sebenarnya kuantitatif. Hanya perlu deep lagi dalam penggunaan daripada statistik. Oke, jazakallahu khairan. Nam, nastamir ila al-muhadir tali. Man? Siapa? Ustaz Zul?
Tazil Kifli Yasin? Atau tadi siapa? Saya lupa. Ah, Oh, saya Ustaz, siapa? saya. Saya belum Oke, lagi. silakan Mas Ridwan dulu. Okey, sekejap Dan, okey. Nampak tak? Ya, silakan. Kita nak tahu pasal Auji Anova. Analysis Okey. of Variance. Silakan. Okey, Assalamualaikum. Hari ini saya akan membentangkan mengenai ujian ANOVA dalam kajian pemahaman Al-Quran berdasarkan kawasan. Nanti saya akan menerangkan konsep ANOVA, keputusan ujian dalam SPSS serta graf yang membantu dalam analisis. Apa itu ujian ANOVA? Ya, ANOVA digunakan untuk membandingkan minimum 3 atau lebih kumpulan. Menguji sama ada terdapat perbezaan yang signifikan antara kumpulan. Contoh membandingkan tahap pemahaman Al-Quran di kawasan metropolitan, bandar kecil dan luar bandar. Dan jika P lebih kecil dari 0.05 terdapat pembezaan yang signifikan. Ini contoh, saya kasih contoh je metropolitan, Ya, bandar kecil dan luar bandar. Mungkin dalam konsep konteks Singapura, mungkin a bigger town, a smaller town and the kampung town. Macam mungkin Yishun, Tampines, metropolitan. Bandar kecil mungkin macam Pasir Ris, Simei gitu, kecil-kecilnya. Dan yang kampung-kampung seperti Pulau Ubin atau yang kampung yang kat Yio Chu Kang. Jadi hipotesis dalam ANOVA, hipotesis NO, dia ada perbezaan yang signifikan antara kumpulan. Hipotesis alternatif, sekurang-kurangnya satu kumpulan mempunyai perbezaan yang signifikan. Ujian ini akan membantu mengenal pasti kumpulan mana yang lebih memahami Al-Quran. Langkah menjalankan ujian ANOVA dalam SPSS ni, saya pun tak ada experience dalam SPSS, tapi ini this is what the instruction lah, diorang kasih a very simple instruction untuk buka SPSS, naikkan set data, your data, apa, your variables, your ni apa, mahasiswa, your quantitative ni lah kan. Jadi pergi ke analyze, compare means, one way ANOVA. Pilih pemboleh ubah bersandar skor pemahaman Al-Quran. Pilih pemboleh ubah bebas jenis kawasan dia, metropolitan, bandar kecil, luar bandar. Klik OK untuk mendapatkan keputusan. Ini saya pun tak ada experience lagi. I don't have any experience at SPSS. Jadi, tafsiran keputusan ANOVA dalam SPSS. Jadual statistik deskriptif menunjukkan purata dan sisihan piawai bagi setiap kumpulan. Jadual ANOVA menunjukkan nilai F dan P value untuk menentukan kepentingan statistik. Jika P lagi kecil dari 0.05, terdapat perbezaan yang signifikan antara kumpulan. Okey. Carta dalam SPSS ni ada carta bar yang menunjukkan perbezaan purata skor pemahaman. Box plot menunjukkan taburan skor dalam setiap kumpulan. Dan carta garisan melihat perubahan skor dari masa ke semasa. Jadi, ya, saya tak nampak ni. Okay. Apa yang ditunjukkan, kita cover ni. Sekejap. Eh, apa yang ditunjukkan memberikan ringkasan data untuk setiap kumpulan. Iaitu dalam contoh ini adalah metropolitan, bandar kecil dan luar bandar. Mean adalah nilai purata skor pemahaman dalam setiap kumpulan. Dan standard sisihan piawai sejauh mana nilai dalam kumpulan tersebar dari purata. Jika mean kumpulan berbeza jauh, ada kemungkinan terdapat pembezaan signifikan antara kumpulan. Contohnya jika metropolitan 80, bandar kecil 75 dan luar bandar 70, ini menunjukkan kawasan metropolitan mungkin lebih memahami Al-Quran.
Ini dia punya apa, contoh bagi dia punya ni lah baca dia. Macam gini, bandar kecil, luar bandar dan metropolitan ni semua ada dia tahu dia punya mean, standard mean, percentage value dan max. Ini pun saya tak berapa faham Ustaz. Saya tengok pun Ya, saya tak tak apa, tahu tak apa apa. ni dia punya Yang penting ada tahu 25% sikit ni ya. pun saya pun tak faham. Ya. Ya, dan Ini 50% tahu catatan tahu. baca. Ini bacat apa yang ditunjukkan membandingkan purata skor pemahaman Al-Quran bagi setiap kawasan. Semakin tinggi bar, semakin tinggi purata skor pemahaman dalam kawasan tersebut. Jika bar jauh berbeza antara satu sama lain, ini menunjukkan perbezaan yang mungkin signifikan. Ini ini should be quite standard lah. Ini semua orang kalau dah go through primary ke secondary mesti dah nampak ni benda kan. Hmm. Ni very standard lah. Kita tengok ni dia punya score line lah kan. Kita very apa apa cakap very clear. Eh? Kalau box plot, apa yang ditunjukkan taburan data dalam setiap kumpulan. Minimum, maksimum, median dan sebaran data. Bagaimana kita menjelaskannya? Kotak menunjukkan IQR, interquartile range, iaitu julat 50% data di tengah. Garis dalam kotak ialah median, nilai tengah. Titik luar, outliers, menunjukkan individu yang skornya sangat jauh dari purata. Jika kotak-kotak kumpulan tidak bertindih banyak, ini menunjukkan perbezaan yang ketara antara kumpulan. Di box plot dia nampak macam ini. Jadi ini pun saya ada having some difficulty understanding the whole box plot punya cara. Jadi Hmm. I think Ustaz lagi mahir lah dalam ni kan. Saya tengok pun Oke, saya oke. ada agak-agak gitu dia. Jadi kalau carta garisan line chart, apa yang ditunjukkan trend score pemahaman bagi individu dalam setiap kawasan. Bagaimana kita menjelaskannya? Jika garis mendatar itu, ini menunjukkan tiada perubahan besar dalam skor antara individu. Jika garis naik atau turun dengan ketara, ini menunjukkan perbezaan dalam corak pemahaman antara kawasan. Ini kata garisan. Jadi ini trend score pemahaman Al-Quran. Jadi kita we put it in the color code Jadi color code hijau Hmm. metropolitan, color code oranye bandar kecil, luar bandar biru. Jadi kita boleh nampak trend dia macam mana ni. Turun naik dari semasa masa ke masa ke masa. Jadi eh. Jadi kesimpulan ANOVA test ni jika bar, chart dan box plot menunjukkan perbezaan ketara. Ini menandakan perbezaan pemahaman antar kumpulan. Jika ujian ANOVA menunjukkan P adalah lebih kecil dari 0.05, perbezaan ini adalah signifikan secara statistik. Post-hoc test boleh dilakukan untuk mengenal pasti kumpulan mana yang paling berbeza. Jadi pada saya, this test and ANOVA macam ini boleh apa is can be an initial test. Jadi boleh membuka lebih macam tu ada test yang boleh lebih detail. Macam ini mungkin saya saya tak ni not sure tapi kalau dalam secara macam gini we can open up the research and put it in other test macam yang test yang Ustaz Zaidi presentasi. So it will dia boleh lebih kembangkan the research and ANOVA being the initial test. Tapi I don't know, maybe I can be wrong, mungkin saya salah. Tapi secara saya, dalam pemahaman saya, nampak macam itu. Mungkin apa tu, very direct. Dia punya ni. Ini, gini. Lepas tu ini result dia. Kalau kita nak lebih detail, mungkin kita kena masuk ke test yang lain juga ni. Kalau tak tahu saya betul ke tak lah Ustaz, tapi itu dalam macam how I see it lah. Jadi sampai sini je lah Ustaz. Mungkin tak lengkap, Oke. tapi I hope it's ni lah.
Ya, terima kasih Ustaz Ridwan, luar biasa ya. Udah sampai ke Innova nih, Analysis of Variance. Dia adalah salah satu daripada uji ataupun tes prasyarat. Maknanya sebelum satu variable itu dianalisis dengan comparison ataupun juga correlation dan juga regression, bila dia punya variable, dia punya variance itu lebih daripada dua ya, atau lebih daripada satu ya, dua maknanya dua tiga dan seterusnya. So memang varian-varian ataupun variable-variable itu dia memang perlu diuji, yaitu melalui ANOVA, Analysis of Variance. Kalau bahasa Indonesia ini hanya ANAVA ya, analisis variance ya, analisis varian. Maknanya dia adalah satu uji atau tes untuk prasyarat ketika atau masa bila nak buat regression, comparison ataupun correlation ya. Nanti guna yang SEM pun dia sama. Tujuannya untuk apa? Supaya kita boleh memahamkan daripada variasi yang ada di ya subjek penelitian kita melalui data yang telah kita collecting itu ya, yang sudah kita collect itu ya. Macam tuh. Nah, kalau kita merujuk kepada tajuk nih, Ustaz Ridwan nih, saya rasa ini penting. Ini perlu memang untuk lakukan. Macam kalau tadi mungkin saya rasa tak banyak inilah antara luar bandar dengan bandar kecil dengan metropolitan itu, saya rasa mungkin boleh guna kawasan lah ya. Kawasan utara, kawasan selatan, timur dengan barat tuh kita boleh tengok daripada masyarakat muslimnya nih lebih banyak kefahamannya terhadap Al-Qur'an nih lebih banyak yang mana, atau mungkin pun daripada pelajar pun boleh, kemudian pelajar madrasah atau pelajar atau mahasiswa itu pun saya rasa boleh juga, atau mungkin jamaah-jamaah daripada beberapa masjid, supaya nanti kita boleh ambil satu conclusion bahwa oke, mungkin kawasan ini kurang, so kita kena buat program lah di kawasan ini, atau mungkin daripada satu masjid ini kurang nih daripada pemahaman terhadap mungkin tafsir Al-Quran, sehingga perlu diadakan pengajian, taklim ataupun kursus ya untuk khas dalam Al-Quran. Jadi nanti subjeknya boleh kita tukar-tukar dan ini saya rasa akan sangat bermanfaat. Tetapi ini memang masuk ke dalam apa yang disebut dengan descriptive analysis. Dia betul survei, tapi dia hanya deskriptif, hanya menjelaskan bahwa oke, di kawasan E ini dia bagus ya, tinggi. Tadi kan di metropolitan tuh dia tinggi. Tapi kita belum tahu apa sebabnya. Itu nanti guna regresi ya. Nah, kenapa ketiganya ini Hmm. berbeza? Ya pasti ada asbab ya, ada sebab-sebab yang memengaruhi. Jadi kalau umpamanya tadi pemahaman terhadap Al-Quran itu adalah variable Y, so ada variabel X ya, variabel yang memengaruhi ya, variabel yang independen yang mungkin boleh lebih daripada satu. Macam kalau di metropolitan ini dia kenapa pemahaman lebih tinggi? Karena memang akses untuk mungkin, walaupun mungkin kalau Singapura saya tak pasti ya, akses untuk mungkin ada kursus, ada pengajian atau online dan sebagainya itu mungkin lebih mudah activity. Kalau kalau yang di Indonesia nampak jelas ya. Jadi macam kalau kita tengok di Jakarta nih, Jakarta ini dia lebih banyak pengajian, lebih banyak taklim. Kalau kita banding, kita compare dengan macam di misalnya di Purwokerto, misalnya di luar Banda jauh, dia berbeza. Ya walaupun mungkin secara online ada, tapi tetap ada perbezaannya. Jadi di semakin banda besar ataupun juga metropolitan tuh biasanya kajian, pengajian, kursus ya agama tuh dia banyak, dan masyarakatnya muslimnya pun mereka lebih open mindset, lebih terbuka, lebih kesadaran terhadap agamanya pun dia lebih juga. Nah, macam itu ya. Jadi maknanya walaupun kita tak paham-paham sangat tentang statistik, tapi kita paham bahwa statistik ini memang diperlukan utamanya untuk meriset ataupun menyelidiki daripada masyarakat Muslim yang ada di satu kawasan gitu ya. Jadi semuanya lah, daripada yang muda, yang tua, masa family, keluarga, semuanya pokoknya manusia dengan berbagai permasalahannya itu menjadi subjek daripada penyelidikan. Wallahu alam. Terima kasih Ustaz Ridwan. Nanti kita udah paham lah Sama uji Ustaz. ANOVA. Baik, kita lanjut nih, masih ada dua lagi. Silahkan yang berikutnya, sambil kita dengar adanya. Oke, Assalamualaikum Ustaz Ustaz. Muhammad Irfan, Ah, silahkan. saya boleh. Saya share screen saya. Boleh, silahkan.
Okay. Semua boleh nampak skrin saya? Oke, boleh nampak. Silakan. Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. So, topik saya hari ini adalah kesan kelas agama Islam terhadap pendidikan sekular pelajar Singapura. So, rumusan masalahnya di Singapura, sistem pendidikan bertaraf sekular, maknanya wajib atas semua orang untuk mendapatkan pendidikan di Singapura. uh, Fokusnya kepada pelajaran sekular atau akademik seperti sains, matematik dan bahasa Inggeris. Namun sebahagian pelajar Muslim juga menghadiri kelas agama Islam di luar waktu sekolah untuk mendalami ilmu agama. So persoalannya, adakah pernyataan dalam kelas Islam memberi kesan terhadap prestasi pendidikan sekular? So ada setengah ibu bapa yang berpendapat bahawa menghadiri kelas Islam atau agama mungkin akan menjejas markah-markah anak-anak mereka. Manakala ada yang beranggapan the other side, bahawa kelas Islam dapat meningkatkan disiplin, etika kerja dan motivasi pelajar dalam pembelajaran secara keseluruhannya. So, kerangka teorinya adalah teori beban kognitif ataupun cognitive load theory yang dijelaskan oleh John Sweller. Teori ini menyatakan bahawa uh, kapasiti kognitif manusia adalah limited atau terhad, di mana jikalau seseorang pelajar itu terlibat dalam aktiviti tambahan atau banyak seperti kelas agama, mereka mungkin mengalami keletihan mental yang boleh menjejaskan uh, persembahan akademik mereka. Kedua, teori motivasi kendiri atau self-determination theory. Teori ini menekankan kepada kepentingan motivasi intrinsik ataupun ekstrinsik dalam pembelajaran. Uh, ya. So, dalam ulasan literaturnya, ada hubungan antara pendidikan. So, pertamanya hubungan antara pendidikan agama dan pendidikan sekolah. So, kita boleh melihat kepada tren-tren yang telah berlalu seperti beberapa peratus pelajar madrasah yang lulus ujian-ujian besar di Singapura seperti PSLE atau O-Level. Uh, Keduanya, pendidikan Islam di Singapura, struktur dan kurikulum kelas Islam di Singapura, uh, dan maklumat pendidikan Islam dalam konteks masyarakat. Dan yang terakhir, faktor-faktor yang mempengaruhi pencapaian akademik pelajar seperti faktor psikologi, sokongan sosial dan keluarga, faktor masa dan beban kerja, pembangunan holistik seperti aktiviti co-curricular atau aktiviti tambahan luar sekolah. So, metod penelitian saya adalah, so dia jenis berkuantitatif dengan uh, markah bagi peperiksaan sekular, jumlah jam untuk pendidikan Islam dalam seminggu, dan terakhirnya adalah pendekatan survey. Metod samplingnya adalah, saya mengambil pelajar tingkatan 4 sebab di tingkatan atau primary 4, dalam pelajar-pelajar primary 4 di Singapura, sebab uh, ujian mereka hanya bermula uh, pada tingkatan yang lebih tinggi lah. So saya sampel berdasarkan analisis kuasa statistik, 80 lebih sedikit kurang should be okay. Random sampling, saya bahagikan mereka kepada 3 kumpulan. So pertama, pelajar madrasah sepenuh masa, kedua separuh masa, dan ketiga ialah pelajar yang tidak menghadiri kelas agama formal. So metod penelitiannya, metod penelitiannya. So, pertama adalah perbezaan markah antara kertas peperiksaan, okay, antara dua masa yang berbeza. So, contoh ada ujian besar di bulan Mei dan ujian besar di bulan Oktober, contohnya. So, kita ambil perbezaan markahnya. Disebabkan perbezaan di antara sekolah, setiap sekolah ada mereka mereka yang mempersiapkan kertas-kertas mereka. Ada sekolah yang lebih susah, ada yang sekolah yang lebih senang. Contoh, so kita harus meno- mer- kita harus normalize the scores sebab ya sebab disebab sebab sebab disebab sebab uh, sebab yang mereka disiapkan oleh orang lain, orang yang berbeza. So, contoh normalization method adalah seperti min-max scalar ataupun standard scalar, assuming the data mengikuti normal distribution. Ada 4 subjek di sini, Inggeris, Bahasa Melayu, Matematik dan Sains. So, kita boleh melihat trend-trend sendiri bagi setiap subjek. Kedua, jumlah jam untuk pendidikan Islam dalam seminggu. So, termasuk kelas-kelas ad hoc, contoh tafiz, ngaji ataupun ceramah di masjid bersama ibu bapa mereka.
pendekatan survei gunakan Google Sheet ini adalah untuk sebagai tambahan aja. So untuk kita boleh mencuba untuk mengeluarkan faktor-faktor yang menyebabkan kenapa seseorang pelajar itu berjaya ataupun tidak. So contoh soalannya mungkin seperti tuition bagi subjek sekular di luar waktu sekolah, masa untuk belajar, penggunaan social media, aktiviti kurikular, masa keluarga bersantai ataupun bermain video game. Contoh uh, motivasi seseorang pelajar itu dan sebab-sebab intrinsik menghadiri ataupun tidak menghadiri kelas agama. Contohnya ibu bapanya tidak cukup wang, tidak cukup masa, anak-anak dia ada tanggungjawab yang lain lah. Hmm. So teknik statistik yang pertama adalah statistik deskriptif. Kita boleh vi- visualisasi visualize the data. So menggunakan graph, carta bar, box plot dan seterusnya. Kita juga boleh melihatkan distribusi markah ujian bagi setiap kumpulan bagi setiap subjek. Contoh melalui histogram plot. Ya. So melihat kepada mean, median, kita juga boleh melihat kepada mean, median dan standard deviation. So mengikuti ini kita boleh memilih cara untuk normalize the data. Kita boleh ada a bit more confident in how we choose the method to normalize the data. So seterusnya analisis ANOVA dan analisis two-tailed t-test. So ANOVA ini untuk seperti yang dicerahkan sebelum ni adalah jikalau ada tiga kumpulan atau lebih. So dalam kes saya ada tiga kumpulan, pelajar sepenuh masa, separuh masa dan yang tidak menghadiri kelas agama. So jika ada per, uh, if there's a uh, strong significance between any of the two groups, kita boleh lanjutkan analysis two-tailed t-test. So two-tailed sebab kita tidak terhad kepada kesan positif atau negatif. Kita tidak tahu uh, kita tak tahu jikalau kesannya positif makna jikalau orang tu menghadiri lebih kelas agama, dia ada positif impact ataupun negatif sebab kalau lebih kelas agama, pelajar itu lebih penat dan skor mereka uh, lebih tidak baik lah. Ya, so independent variable saya di sini adalah kumpulan pelajar separuh tidak menghadiri. Dependent adalah perbezaan markah antara dua kertas kerja. So antara dua kertas peperiksaan sekular pada dua masa yang berbeza. So tujuan ini just mengujikan hipotesis. So kelas agama untuk hipotesis null saya adalah kelas agama tidak mempunyai kesan yang signifikan terhadap pendidikan sekular pelajar. Yang kedua, yang alternatif, kelas agama Islam mempunyai kesan yang signifikan terhadap pendidikan sekular pelajar. So seterusnya kita juga boleh mendalamkan lagi. So analisis korelasi Pearson. Kita boleh melihat jika hasil kajian ini mendatangkan correlation antara contohnya jumlah jam untuk pendidikan Islam dan markah dan performance mereka di peperiksaan sekular. So sebagai analisis tambahan, kita boleh juga melakukan multiple linear regression ataupun regresi linear berganda. So kita boleh mencari atau dive deep untuk mencari kepada faktor-faktor yang menyebabkan kejayaan pelajar melalui soalan dalam survei dan kita dapat melihat faktor mana yang berperanan besar atau bermain peranan yang besar dalam memperangi kejayaan seseorang itu. So, dependent variable-nya adalah performance untuk markah untuk kertas peperiksaan sekular untuk setiap subjek. Independent variable-nya lihat kepada independent variable-nya uh, datanya kita dapatkan atau dikumpulkan secara questionnaire tadi. So, berapa jam seseorang pelajar itu ada tuition di luar waktu sekolah, uh, berapa jam masa dia gunakan untuk belajar di luar waktu sekolah, jika dia ada aktiviti co-curricular, berapa jam masa keluarga bersantai atau bermain video game, dan lain-lain lah. Ya. So, kesimpulannya, hasil dari kajian ini juga boleh digunakan untuk memahami hubungan antara kelas agama Islam dan pendidikan sekular, melihat kepada faktor yang mempengaruhi kejayaan seseorang pelajar dan berdasarkan itu mencadang cara untuk memperbaiki lah pendidikan agama Islam di Singapura juga. So
Ya, terima kasih. Just confirm. Just Oke, terima kasih Ustaz Muhammad Irfan. Cepat ini ya. Saya rasa ini dia punya tajuk nih bagus nih saya rasa ya. Bagus sekali. Saya rasa ini mungkin ini kita perlukan ini. Mungkin nanti bila-bila ada apa pelajar ataupun scholar ya, pakar yang memang di bidang Islamic Education di Malaysia, di Singapura, saya rasa perlukan nih untuk riset ini ya. Sangat perlu sekali masa dari bila kita tengok daripada tajuknya kesan ataupun saya biasa ke pengaruh kelas agama Islam terhadap pendidikan sekuler pelajar di Singapura. Tapi kalau saya boleh tukar lebih spesifik yaitu pengaruh daripada kelas agama ataupun mengikuti kelas agama ya terhadap hasil belajar ataupun prestasi belajar di sekolah di Singapura. Nah, saya rasa itu cukup bagus. Jadi kita nak membuktikan bahwa betul tak kalau kelas agama yang diikuti oleh para pelajar-pelajar itu memiliki kesan terhadap prestasi ataupun terhadap markah hasil belajar ada tadi macam 4 subjek di sekolah sekuler mereka. Saya rasa ini cukup bagus ya dari sisi tajuknya walaupun mungkin kurang tepat sedikit termasuk juga tadi dari sisi masa menentukan mana yang variabel Y, mana yang variabel X-nya. Kenapa? Kalau kita tengok di sini variabel X-nya itu adalah mengikuti ataupun kelas agama Islam. Itu adalah variabel X-nya. Tapi lebih tepatnya adalah mengikuti ya mengikuti ya paham ya ikut aktif dalam kelas agama. Kemudian variabel Y-nya itu adalah markah ataupun prestasi ya ataupun hasil belajar daripada 4 subjek yang ada di sekolah sekuler. Saya rasa ini penting sekali. Tadi kalau beberapa misal populationnya dia terlalu banyak, kemudian variabel untuk yang independennya pun dia terlalu banyak. Jadi kalau di riset ini memang cukupkan hanya 2 saja. Pertama adalah keikutsertaan dalam kelas agama. Yang kedua adalah hasil belajar ataupun prestasi daripada subjek ya. Tadi ada Inggris, bahasa Melayu, matematika, maths dan juga science. Saya rasa itu penting sekali untuk dibuat riset. Tadi yang saya bayangkan memang di KIM nih ataupun pelajar-pelajar ini banyak mereka mengambil tafsir hadis dan juga syariah ataupun muqarrar al-badzahib ada juga yang muamalah tapi yang di Islamic Education tidak ada ya gitu ya. Jadi saya pikir ini adalah riset-riset yang sifatnya Islamic Education dan saya rasa Singapura ini cukup dipandang nih untuk Islamic Education khasnya yang ada madrasah separuh masa dan juga madrasah sepenuh masa, separuh masa dan juga kelas-kelas agama. Saya rasa ini penting bukan hanya untuk para pelajar tapi juga untuk Muslim di Singapura macam mana macam balik bila kita studi ke orang tua macam mana ikut kelas agama dengan disiplin kerja ada tak hubungannya? Nah, saya rasa ada tak tarik kesannya atau pengaruhnya? Oke, ya luar biasa sekali nih. Saya rasa ini perlu dijadikan betul-betul penyelidikan Ustaz Muhammad Irfan nih ya. Terima Nah, kasih, supaya kita boleh Dewan. dapatkan mungkin, kalau hipotesis saya belum pasti ya. Tapi kalau menurut saya mestinya ada. Kenapa? Approach-nya, pendekatannya adalah daripada motivation. Jadi motivation yang based religion berbasis kepada agama mestinya membuat pelajar itu dia boleh bersemangat dalam belajar dan juga faham. Tapi nanti ada efek negatifnya memang mungkin karena terlalu banyak kelas, so dia penat lah, letih dan sebagainya. Terima kasih banyak. Nanti next ya, mudah-mudahan saya ini kan. Baik, kita masih ada masa 15 menit. Ini masih ada berapa orang yang belum? Hmm. Ada Saya yang belum. satu lagi. Saya Ustaz. Ustazah Haula dengan Ustaz Mustaqim. Nanti, oke, silakan. Nanti mungkin boleh lebih cepat ya. Ustazah Haula, silakan. Okey, sebentar ya Ustaz. Ringkas aja ya. Mm-mm. Ya, silakan. Langsung ya, direct. Boleh nampak? Nampak? Nampak. Dah, clear. Ya, okey. Okey, jadi topik saya merupakan pengaruh matan hadis terhadap pemahaman masyarakat. Jadi, ialah jadi bentar ya. Pengaruh matan hadis terhadap pemahaman masyarakat. Jadi matan merujuk kepada teks atau isi dari hadis yang merupakan salah satu sumber ajaran Islam selain Al-Quran.
Jadi pemahaman masyarakat terhadap matan hadis penting kerana dapat mempengaruhi masyarakat mengamalkan ajaran Islam. Pemahaman yang benar tentang hadis akan mendukung implementasi ajaran agama yang tepat, sedangkan kesalahan pemahaman dapat menyebabkan kekeliruan dalam praktik keagamaan. Penelitian ini bertujuan untuk mengetahui seberapa besar pengaruh matan hadis terhadap pemahaman masyarakat terhadap ajaran Islam. Jadi, langkah-langkah penelitian dengan pendekatan kuantitatif. Jadi, yang pertama ialah penyusunan masalah penelitian. Jadi, pertama, tentukan masalah utama yang akan diteliti. Misalnya, apakah matan hadis mempengaruhi pemahaman ajaran Islam di kalangan masyarakat. Kemudian kita melakukan tinjauan pustaka, iaitu review kepada artikel-artikel atau buku-buku. Jadi kita lakukan kajian terhadap buku-buku atau artikel yang relevan tentang hadis, pemahaman agama dan teori interpretasi teks. Kemudian kita identifikasi teori-teori yang relevan mengenai bagaimana masyarakat memahami hadis. Kemudian Ya, penentuan lanjut. variabel, ya Ustaz? Oke, lanjut sedikit lagi. Okey, 3 menit penentuan lagi ya. variabel penelitian faktor atau aspek penentuan variabel penelitian. Variabel penelitian merupakan faktor atau aspek yang dapat diukur, diamati atau dimanipulasi dalam sesuatu penelitian. Jadi di sini variabel independennya merupakan matan hadis. Kemudian variabel dependennya iaitu Y merupakan pemahaman masyarakat terhadap ajaran dalam hadis tersebut. Boleh tengok Kemudian saja langkah-langkahnya, tak usah dibaca, saya tengok aja. Oke, pengembangan mm, instrumen, lepas itu sampelnya, mm, dia belum sebutkan pengumpulan datanya, next lagi. Next, lanjut. mm, Terus analisis datanya, SPSS ataupun Excel, deskriptif, inferensial, uji korelasi. Iya, apa nih ya? Sudah ya. Pesan kerja ya, mereka juga ya. Ya, oke lanjut Excel. katanya. Oke, silakan. Ya, terus ada lagi, silakan dalam 2 menit lagi. Masih ada lagi? Oke. Ini pengembangan instrumen tadi sudah. Oke, ada lagi yang disampaikan Ustazah Khala, silakan. Mhm. Ustazah Khala boleh dengar, silakan. Mana dia? Dia mungkin networknya ya. Oke, karena Ustazah Khala boleh dengar suaranya atau mungkin tadi ininya Oh, ya. termute. Maaf. Jadi, pendekatan kuantitatif bertujuan untuk mengukur dan menganalisis hubungan atau pengaruh antara variabel-variabel yang ada, serta Mhm. menghasilkan data yang dapat dianalisis secara statistik. Itulah kesimpulannya lah. Maaf ya Ustaz, tak Oke. dapat present pakai laptop hari ni. Harus pakai Ya, phone. oke, tak apa Ustazah, lumayan ada cukup bagus tadi sebenarnya ya terkait dengan apa statistiknya tadi itu. Kenapa kenapa ya supaya kita paham lah daripada apa satu riset, satu penelitian ya awalnya itu memang jadi mungkin nanti jadi manfaat daripada belajar nih ya kita masanya sangat terhad. So ini sebagai stimulus ya sebagai awal sahaja. Lepas ini mesti banyak harus belajar terkait mungkin dengan di riset metodologinya gitu. Apalagi ini memang agak sedikit strange ya karena statistik di apa tafsir hadis. Jadi kita apa tadi tapi tadi kalau macam jadi variable itu adalah sesuatu yang ada pada subjek penelitian. So bila kita nak membuat riset pasal
pengaruh matan terhadap pemahaman. So dia matan dia bukan variabel independen ya. Dia bukan variabel independen ataupun variabel dependen yang boleh kita buat statistik, tetapi dia adalah satu variabel tersendiri yang ada di luar. So dia hanya menggunakan bukan menggunakan statistik. Kalaupun menggunakan statistik, bukan daripada matannya, tetapi pemahaman terhadap matan daripada hadis itu. Ya, jadi dia variabel independennya X-nya itu bukan matan hadis, tapi pemahaman terhadap matan itu. Ya, kita nanti akan banyak belajar. Tapi terima kasih banyak jazakillah khair untuk Ustazah Khawlah ya, luar biasa. Oke, masih ada lagi yang belum? Saya Ustaz. Oke, silakan Sas. Ya ini tadi karena masanya, tapi nanti kita bagi inilah. Silakan Sas. Ustaz Mustaqim Kadir ya. Okay, Ya luar biasa Bismillahirrahmanirrahim. Ustazah Khawlah ya. Silakan Ustaz Mustaqim. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Jadi Waalaikumsalam. tajuk saya pada hari ini adalah pengaruh tingkat pemahaman agama terhadap adab bekerja dan etika profesional dalam kalangan pekerja Muslim di Singapura. Jadi kajian ini bertujuan untuk memahami sebagaimana pemahaman agama mempengaruhi etika kerja dalam kalangan pekerja Muslim di Singapura. Melalui soal selidik dan analisis statistik, kajian ini mendapati bahawa pemahaman nilai Islam yang lebih mendalam mempunyai hubungan yang rapat dengan profesionalisme, integriti dan tanggungjawab di tempat kerja. Namun terdapat juga faktor luaran seperti budaya organisasi dan tekanan ekonomi yang turut mempengaruhi etika kerja seseorang. Oleh itu, kajian ini menekankan kepentingan latihan dan sokongan organisasi untuk membentuk persekitaran kerja yang lebih beretika. Jadi rumusan masalah dalam kajian ini terdapat beberapa permasalahan utama yang ingin dikaji. Terdapat perbezaan tahap pemahaman agama dalam kalangan pekerja yang boleh menyebabkan variasi dalam etika kerja mereka. Hubungan antara pemahaman agama dan etika profesional masih belum jelas dan memerlukan kajian lanjut. Faktor luaran seperti budaya, organisasi dan tekanan ekonomi mungkin lebih dominan dalam membentuk etika kerja berbanding pemahaman agama itu sendiri. Cabaran dalam mengamalkan etika kerja Islamik terutamanya dalam sektor pekerjaan yang tidak berorientasikan Islam. Dan kelima, langkah-langkah untuk memperkukuhkan etika kerja melalui polisi, organisasi dan latihan khusus. Jadi objektif kajian ialah berdasarkan permasalahan yang dikenal pasti. Objektif utama kajian ini adalah mengenal pasti tahap pemahaman agama dalam kalangan pekerja Muslim di Singapura. Kedua adalah menganalisiskan hubungan antara pemahaman agama dan etika kerja dalam konteks profesionalisme. Tiga, menilai sejauh mana pemahaman agama mempengaruhi kejujuran, disiplin dan tanggungjawab dalam pekerjaan. Yang keempat, mengkaji faktor luaran seperti budaya, organisasi dan tekan ekonomi yang turut mempengaruhi etika kerja. Kelima adalah mencanangkan strategi untuk memperkukuhkan kesedaran etika kerja melalui latihan dan dasar organisasi yang lebih berfokus kepada profesionalisme dan integriti. Jadi kerangka teori, kajian ini menggunakan tiga perspektif utama dalam memahami hubungan antara agama dan etika kerja. Pertama ialah teori etika Islam, iaitu menyatakan bahawa kerja adalah sebahagian daripada ibadah dan pekerja perlu mengamalkan amanah, jujur dan disiplin dalam tugas mereka. Kedua adalah teori etika kerja. Teori ini menekankan disiplin kerja keras dan profesionalisme sebagai faktor kerjaan yang juga sejajar dengan prinsip Islam. Yang ketiga adalah teori tingkah laku terancang, iaitu menjelaskan bahawa niat seorang, norma sosial dan kawalan kendiri mempengaruhi tingkah laku dan tempat kerja. Jika seseorang menganggap kerja sebagai amanah dan ibadah, dia lebih cenderung untuk bekerja dengan etika yang tinggi. Jadi kepada hipotesis kajian, hipotesis nil tidak terdapat hubungan signifikan antara pemahaman agama dan etika kerja dalam kalangan pekerja Muslim di Singapura. Hipotesis alternatif iaitu terdapat hubungan positif yang signifikan antara pemahaman agama dan etika kerja dalam kalangan pekerja Muslim di Singapura. Jadi di metod kajian ialah pertama adalah reka bentuk kajian.
kajian korelasional untuk mengenal pasti hubungan antara pemahaman agama iaitu X dan etika kerja iaitu Y. Jadi kajian deskriptif ialah kajian ini juga menggambarkan tahap pemahaman agama dan etika kerja dalam kalangan responden, population dan sampling, populasi ada pekerja Muslim di pelbagai sektor di Singapura. Sampel dipilih menggunakan simple random sampling untuk memastikan keterwakilan yang baik. Saiz sampel ia bergantung pada jumlah populasi yang analisis statistik yang digunakan. Jadi untuk teknik pengumpulan data, kita menggunakan soal selidik iaitu survey questionnaire sebagai Google Form, menggunakan skala Likert 155 yang untuk mengukur tahap pemahaman agama dan etika kerja. Soalan merangkumi aspek kejujuran, amanah, disiplin dan profesionalisme di tempat kerja. Teknik analisis data iaitu menggunakan ujian normaliti untuk menentukan sama ada data normal atau tidak. Ujian korelasi iaitu Pearson atau Spearman correlation untuk menganalisiskan hubungan antara pemahaman agama dan etika kerja. Regresi linear jika perlu untuk melihat sejauh mana pemahaman agama mempengaruhi etika kerja. Jadi kesimpulan, manfaat dari kajian ini bukan sahaja membantu individu untuk menjadi lebih beretika dan profesional dalam kerja mereka, tapi juga menggalakkan institusi pengajian Islam untuk memainkan peranan yang lebih aktif dalam mendidik masyarakat mengenai etika kerja Islamik. Pada masa yang sama, kajian ini boleh menjadi rujukan bagi organisasi dalam membentuk budaya kerja yang lebih baik sekaligus menyumbang kepada masyarakat yang lebih bertanggungjawab. Itu saja. Terima kasih. Oke, terima kasih Ustaz Mustaqim. Ini sama dengan tadi yang sebelumnya. Ini satu tajuk yang menarik dan sangat diperlukan. Makanya tadi ada Weber tuh dia buat tentang etika Protestan ya. Jadi macam mana Protestan, Kristen tuh dia dia apa berpengaruh terhadap apa etika kerja ya. Jadi etika kerja ini menurut saya sangat penting sekali. Walaupun tadi di awal daripada tajuknya nih dia ada dan etika profesional ya dalam kalangan pekerja. Jadi adab bekerja dan etika. So dia mesti ambil satu saja. Kenapa? Karena adab dengan etika actually dia beza lah ya, beza. Jadi hanya kita bahas paham pengaruh daripada pengaruh tingkat pemahaman agama terhadap ya langsung saja terhadap etika profesional ataupun ya etika profesional saja ya ada ataupun ada pekerja di satu. Kalau kita guna tajuk ini dia punya independent variable ya ataupun dependent variable yang dipengaruhi itu dia ada dua. So ada X1 dengan 2Y ya. Nah, itu. Tadi secara umum ada beberapa lah yang tapi tajuknya ini sangat penting, sangat perlu saya rasa untuk membuktikan. Tapi juga nanti hasilnya itu boleh dilihat ataupun juga bergantung kepada responden ataupun subjek penelitian yang subjek daripada penelitian yang kita guna ya. Macam memang dia dah soleh atau mungkin dia di kawasan tertentu atau mungkin apa. Jadi eh, faktor utamanya itu adalah mungkin tadi dia cakap di sini juga bukan hanya agama tapi juga mungkin corporate culture dan lain sebagainya. Tapi sekali lagi ini menarik untuk dibuat satu penelitian ya ini regresi linear sederhana, simple linear regression. Kemudian tadi mungkin ada beberapa step-stepnya yang mungkin perlu ada perbaikan khasnya dalam mulai tadi tak ada yang validitas, kemudian ada normalitas. Kenapa tadi menggunakan normalitasnya Shapiro? Kalau Shapiro ini dia digunakan untuk sampel ataupun untuk responden yang tidak terlalu banyak. Ya, sedangkan kalau yang banyak, biasanya lebih dari 30, biasa menggunakan apa teorinya Kolmogorov-Smirnov itu di uji normality test ya. Kemudian kalau korelasi, kalau dia apa parametrik dia menggunakan person, kalau dia non parametrik dia menggunakan Spearman correlation. So jadi sebenarnya berbeza-beza. Kita perlu mengambil satu saja. Regresi linear dia bukan jika perlu, tapi memang untuk mengetahui kesan ataupun pengaruh pasti dia menggunakan simple linear regression ya. Jadi ini mungkin hanya perlu apa penguatan kalau mungkin ada masa atau apa atau mungkin ada orang lain juga ada buat riset. Saya rasa ini menarik gitu ya. Tapi mungkin kita fokuskan, kita boleh scope kita kecilkan menjadi macam mungkin yang kerja di government atau mungkin juga yang kerja di swasta ya di private ataupun di public di government itu atau sektor-sektor tertentu dalam profesional saya rasa itu pun diperlukan ya. Nah, itu pun diperlukan. Jadi kalau nak
buat hipotesis mungkin mestinya ada, walaupun mungkin konteks Singapura mungkin dia mungkin dalam berapa peratus tuh perlu kita tengoklah daripada data yang memang valid dan reliable. Oke, terima kasih Ustaz. Siapa Ustaz? Nah, Ustaz tadi, Pak Nih, tanah Pak Nih. Ya, oke. Ini waktunya udah habis, jadi yang belum presentation mungkin nanti boleh hantar ke saya. Ya, saya rasa sekarang waktunya udah habis kan ya, betul nggak? Betul ya. Betul, Ustaz. Oke. Saya agak-agak kurang apa puas hati nih. Kenapa? Karena masih kurang nih, ada yang belum presentasi ya. Ada yang belum presentasi. Tapi nanti kalau yang itu ya, Masya Allah luar biasa sekali. Kalau tengok daripada nota saya nih ada 25 ya. Mungkin yang belum nanti boleh WhatsApp saya ya untuk mungkin menghantar PPT-nya ya. Kalau yang presentasi tadi sudah semuanya ini sudah saya sebutkan ya. Saya present ya. Ada Ustaz Yusuf Hamid, Ustaz Faris Muhammad Nur, Ustaz Fadila, Ustaz Ahmad Naufal, Ustaz Zulkifli Yasin, Ustaz Muhammad Syafiq, kemudian Ustazah Siti Sakina, kemudian Ustazah Fazliana, Ustaz Masrudin, Ustaz Zuzaidi, kemudian Ustazah Fitri, Ustazah Tuti, Ustazah Nur Fatihah, Ustaz Muhassan, Ustaz Muhammad Nur Yasin, Ustaz Muhammad Yusri, Ustazah Nur Qurratu Ain, Ustaz Nur Aisyah, Ustazah Nur Rashida binti Wasaini, ada Ustazah Roslima, kemudian Ustaz Raushan, Ustaz Muhammad Ridwan, Ustaz Muhammad Irfan, Ustazah Khawla, dan Ustaz Mustaqim Kadir. Tadi ada yang double Muhammad Ustaz Muhammad Nur Yasin, saya setak lah, beda ya. Ada Ustaz Zulkifli Yasin dengan Ustaz Muhammad Nur Yasin, ya sama-sama Yasin ini ya. Baik, sebelum saya closing, ada mungkin saranan, cadangan, atau mungkin ada apa question, saya persilakan mungkin dalam 2-3 menit ya. Ada nak ditanyakan tak? Ya, tadi yang belum disebut siapa ya? Nanti boleh WhatsApp saya ya. Yang mungkin namanya tak ada. Tadi ada juga satu yang dulu pernah mengambil modul statistik juga. Ya, saya rasa ini kalau tengok di kontraknya kan memang tak ada macam final assessment ya. Jadi saya rasa ini yang rajin-rajin semuanya dah bagus semuanya lah. Insya Allah dah lulus semuanya gitu ya. Kalau marka nanti boleh tengok. Saya rasa saya paling kecil tuh bagi dalam 85 ya, 85 itu udah paling kecil tuh. Ratanya adalah 90 ya. Tak ada masalah lah ya insya Allah. Ini pertemuan terakhir kan betul ya? Pekan hadapan tak ada lagi kan? Oke, Betul, balas Ustaz. saya dengan Ustaz. Iya betul, Ustaz Muhammad Nur Syafi'i, terima kasih ya selalu on kamera. Kemudian Ustazah Tuti Rahayu juga, Ustazah Siti Sakina juga, tadi Ustazah Nur Qurratu Ain, Ustazah Sulaiman juga semuanya lah ya. Jadi last kali saya ucapkan terima kasih dan permohonan maaf karena mungkin agak kurang ya, berarti time managementnya itu mungkin nanti ada beberapa mungkin ada 1-2 orang yang tak boleh present, tapi nanti mungkin personal saja ke saya gitu ya, hantar slide-nya, kemudian boleh sembang lah borak-borak sedikit ya. Baik, saya mohon maaf atas segala kesalahan, kekeliruan baik sengaja ataupun tidak, dan saya maafkan semuanya, sangat luar biasa sekali, extremely happy ya. Saya tersanjung kecil orang awak tuh senang sekali boleh hadir di kelas ini. Mudah-mudahan next time boleh berjumpa lagi ya. Kemudian bila ada apa-apa, nomor saya ada, WhatsApp saya ada, di akun YouTube saya pun ada. Saya mengajar di Surajul Fala Islamic University di Bogor. Bila-bila ada masa ke Jakarta, ke Bogor, bolehlah pusing-pusing Kak Bogor sini dekat puncak sini ya. Kita tunggu semuanya. Insya Allah mudah-mudahan saya boleh datang lagi ke Singapura. Wa aqulu lakum jazakumullahu khairan ala yakni khudurikum wa ihtimamikum. Wa in wajadtum sawaban fahuwa minallahi azza wa jalla, in wajadtum sawaban khata'an fahuwa minni wa minasyaitan, wa nahtatim bil hamdalah wa doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la
ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Oke, terima wabarakatuh. kasih semuanya. Barakallahu Jazakallahu Terima khairan, kasih. Ustaz. Sukses. khairan. Bye. Barakallahu Terima khairan. kasih. Istimewa Syukran, Ustaz. semuanya. Jazakumullah khair. Barakallahu fikum. Hayyak